Tendré que pasar como las flores que se marchitan. No quedará nada de mi nombre, nada de mi fama en la tierra. Por lo menos flores, por lo menos cantos. ¿Qué podrá hacer mi corazón? Para nada hemos venido, para nada ha pasado por este mundo. Disfrutemos, amigos, abracémonos. Ahora pisamos la tierra florecida. Nadie querrá que también mueran las flores, y los cantos continúan viviendo en la morada del dador de la vida. Aquí, en la tierra, es la región del momento fugitivo. ¿Sucede lo mismo en el lugar en el que se vive de algún modo? ¿Allá se puede disfrutar? ¿Allá se conoce la amistad? ¿O solo hemos conocido nuestros rostros sobre esta tierra? Tezcatlipoca, el espejo humeante, lleva delante de sí como un escudo, un espejo de obsidiana en el que ve todo lo que sucede en el mundo. Los vivos van al sueño de los muertos.